Bernard Timarak MDC jongka BJP na po tora ulah syakam mentang kajan miet haki pulit na po jela Uttar Pradesh. Kena kijing syakam jong uni u MDC na kam tak kijing syak kena le bijot ekoi ka kena hapo tora hakan dikisnam ge baladap kalau wara saisin pak kijing kali. Lah tu uni wipat unong san perthai ungat akajuk apat kembangan ubak julus derpang MLA barim jong kemau hati. Ubah sangat agak kendon aj poksu bat mentau dong dah po patok. Kadi kijing syakam jong ubana kalong hadin bagi pulit kira ban kenra ya ka resort ke jong u ke badan po nong ba lam bahkan dikejaga ke belong ke resort ke jong u alap ura pendri ya ki kena bala kena ru bakala don ke jing dimat akate ke yeng ke jong u ke bala ula pelong ke resort. Kani kijing kena lalam ru ya ki ke babon kentup ke kiat ke biar ba ki kwi dia kijing lap ki pulit ya ke bala suba bahkan ke yeng kadi kejaga khaimat. Henry nakaliang jong Bernard bekam joru nakaliang jong kaseng BJP lang ba presiden ba Anas Mauri kila kentai ya kan dikejing kenok jeng ke pulit ba kila kenok ba kade kejing pha na ke board ke ba klidu kuntup ya umutri ba ka jala konrat sangma ban thuat kerpang ya Bernard ba kenok ya namar ba Bernard long way na kenong ila persya ya umutri ba ka jala konrat sangma hangane election MLA ka belong hakasam arajar arpulai. Bernard ubalong ru unoi lam berim jang kasang ANBC ulah kena ru ba kadang kajing mai kajing im kejong ba kadang kajing thuat nak leng ki pulit ba siat penyap ya ya kan kajing kena pat la kentai da mutirang ba sembut jong kejan la ubak Preston tensong.